Сайн байна, хүндэт манай харагшид. Мөнгөн цэргэд амжуулгынгаа энэ дугаар гашуудалтай мөдөөгөр хэлхэмнэ. Бурят улсай болон агийн Буряды автономит тойргийн соёлын гавьяд хөдөлмөрлөгш. Буряды сэтгүүлчтэй холбооны Ярослав Гашихай нэрэмжит дээдийн чанд хүртэгш. Буряды гүрний телерадио компанийн төрөө сэтгүүлшин Баяр Циринжапович Дамбаринчинов нахан өгшөва. Энэ хүний мэдэх танихгүй авиас бүлгэйн урда хөгдөн бишрдэггүй хүн манай Буряд орнд үгүй. Буряд хэлнэ соёлын хөгжилтийн төлөө гаргахан гавьяын өгөр хөлж тайлбарлахын бэрхэ. Буряды телевидение сонин сэтгүүлнүүд мөнөө хөдөлж байгаа олон олон мэргэжилтдээ багша. Мэргэн үгө тухтай зөвшөөрөө залан хөтөлдөг, урмушгуулан дальжуулдаг ах нөхөрнэ түргэн төрлөө олж хүнэ буе уйлыйтта. Мандамар, архим хүнтэй таархид, нолон хоногтой нөгөөдө агаарад улгийн дагарж байдаг Буряд оронг намжуулгын таны хонортой. Аяар 20 гаруй жилийн туршид ийм л урин налархайгаар мэхрэн мөндөшөлж, Буряд орныгоо гэр бүхэнд айлчлан орж хүндэтгээг оруулдаг Баяр Дамбаринчиновы нахавараагж итгэхийн аргагүй. Өшөөл залуу, хүсэн дунда, ажлах хэрл, шинэ төсвүүдийн табихар байтраа, гэнтэл, хадагэрте харижа явшуулда. Хүнэ ажбадл хүнэ энэ газар дэлхэд ерхэн хүнэ нахан гэжл тоотэй тавигдадаг л байгаа юм бэ. Хүн бүхэн л нэгтэл ос энэ л ийгэжл дүүрдэг нахан гэж бодда. Тэгэд байхдаа би ханахдаа хандаг ба газар дэлхэд жаргалаад л жа өндөр нахан нахалж ошхан хүнэ хойн хойлж дуулж байна хэрэггүй гэдэг л да. Их л ошо буянтай их хайхан ос бүг гэж. Тэг ийм залуу хүмүүдэг энэ ард зондоо ийм их хэрэгтэйгээ дүл галан дүгэн дундаа хөдөлж жаргалж байх хүнэ гэнтэй явшгадаа. Тэр л ойлгохоор биш санаалалтай гашуудалтай байна. Их олон юм хэжүрд их байгаа, шоох байгаа, ял их хэж байгаа, их эрдэмтэй бүлэгтэй байгаа. Хүн талаараа их хэн, хүнд хандасаа хэтэ, шоктэй хүшүүтэй, ариш талаараа л хүнэл дээд хүн Иваньим бесогта олон жил хөдлөөвэ, Буряд нэн хонинд хөдлөөв, үлдэн радиод баярай хөдлөхөд энд хөдлөөв, жээр энэ дээр сукта хөдлөөв, хайм мэтхэвэ, мөнөөш болтарла, айхбтэр хонякта харилсаатэ, явхар байтарал энэ болболда. Харамтай байна лда залуузаны мордышхад. Баяр Циринжапович Дамбаринчинов хуша гарын жилэ туршыда, горхантэй ханилж ябх үйдо, Буряд хылнэнгэ хөгжилтэда, үгөр хылж тодорхайлхэн аргогүй хобит оруула. Төрөлтийн хэлн хэмнэ төрүүлж гараад Буряд бүш гадаад үгнүүд гэгдээд байхан олохон үгнүүд эмэгтэл өнө хүний ашаар тэхэрж хэрхэн тэмдэглэх хэрэгтэй. Буряд хэлье дэлгэрүүлэн хөгжөөхөтлаар л манай Буряд хэлэдэн их ашыл хэгэн шэптэ тэгэл Баяр Циринжапович хэйгаар мүнүүгэд Буряд сонгэд өөд хорон дохоорулдан хэмбэбдэ хэдэн олон үгэ нэвтрүүлэгдэхэн, дэлгэрүүлэгдэхэн байхай гэж би ханавэ. Ходо би жишээлдэг байгаа хэмбэ, өнөөш бахилхэвэ, Баяр Циринжапович оролдолгоор манай Буряд хэлэнд таязин гэж үгүй би болон мартагдэрж Монгол хэлэнд яж ирээд анудар тэрэг болдар концерт юмнай болохад сэн дээр гарна гэж хүхэлдэг байгаа хэвтэй. Тэн Баяр Циринжапович оролдолгоор сэнэг ихэн оронда таязин гэж үг олны дүнд мэдээж мөнөө болон хай гэж тэрний би лап хэлэх вэ нэй. Тэгээд гэхэн мэтэ жишээнэ долон дим авда. Тэгээд ол энэ төрөлте хэлэе сайло хүгжөөхтэлар аргүүгүй их хүбит яруулахан хүн байгаа гэж. Томотайхан тулы жылны өөрінгі үрхийе лоу жылдай дамжылуа. Мұнудыр бүгді ардайна тон хүндэтэй хэндар сағалан найыр жуэна. Саған харын шынын нэгнэглэг өөр хүндэтэй нитагахиад талуна онын зүрхін хо амашалаад хэндарынгэ дамжуулга бүлэг болган баринэгдэ. Долон конаг бүрі бүгді зоны хүсін күлэдэг Буряд орын дамжуулга хорин гурван жылай туршыда тахалгарягүй хүтлхан Баяр Дамбаринчинов Дарим Жамсоева хоёр. Одош я хана бодлоро хүсэл ирмэлзлэрэ нэгэн бүлэ. Доғырхада нэг үгэтэ, докторхада хүсэ ихэтэ эдэ хоэр. Дээдэгарэ сэтхүлшэдэ Буряд соёл урлалэ. Хэлэ орын зохиолэ хүгжэн халвархэ хэрэгтэ оруулхан гавья. Гүрэн түрэмнэ үндэр нэрэ зэргэнүүдэ алгажа тэмдэглэхэн байдаг. Тэд Нарим Балдановна мүно Баяр ахэнга нэрэ соло. Гүрнэ шангуудэ дунда
байгыл далай дээр ёхтэ баатаршылға гаргаханайнға тулу, охын дээр хуни аварханай тулугын медалинла үгэл дээр тавижа, ахы нүкүрне имыл дылгыр хайхан сэтхилдэ бэлэгжа, ойрым байжа тэмдэглэна. Энэ хүмне их саган хайхан сэтхилдэ, тим урагша ханаадэ, залу шула алаты дэмжэж, харан хүмүнді тоғылхы гэжуайхан хүнгэй шабдаа дэгэдлэ, бэдэл оғдол бүхэй сокудулдын үхэдэнглэ ихэл гайхажа, юндэгэж, им боғни натай байгаа емгүү, али имы бэрхэ журналисты тэрүтөбэдэн хэрэгтэй байгаа емгүү, гэжэл оғдол гайхажал хоуну гэдэ. Тэгэд, энэ ганца бурят орнхага дүр үшо, таэзэн гэж дам жулгэ хэдэг байгаа, и бэлгэнда санаас хэд дам жулгэ сагалгэн цогор хэдэг байгаа гэшав дэдэ, тэрэнд Ата сумурулса же бүгэ комментатор борж тигэж ламусанартын тэвэдэгэн. Ирэд ануда ихэр тэр нютагорндымна их хэргэлгэн юнэ возрождэнэг дэгэ шавдит артурхэл кэдэ дасындуғна юмнэ бүхэ бурядэнга сайл культуру юмнэ яғасаншыл юмнэ хэргэлгэнда ата ябылсы жхавады жыл ежыл орда хархы журналистымна байгал даманы ахын ухыр. Байыр Церин Жапучдан Бринчинов. Газыр дээрі олын зоны донда одын мүті еларғар байтыра тэнгірінгі орымру мүрілва. Тет үні хүне бүхі нахан соғы хүжі еваған кіргейін дамжолқы шавинарын байна, оғын сашын үргілжілолқы үріх оғдын ашыныр зайынарын байна. Нангин дұрыс қалын хододо яғылқы тоғы олын харакшыдын байна. Хоритчы зон жылы икер монголру зожушығын бұряд зоны тойылжығарған туғы Идлэхэн зоволон үгөөр хэлжы зорглэхэн аргабайгүй. Мэнгэй хэнзон гушаад онай хашылгэн хамылгэн хэлмэгдэ үлтэда манай эндэшия, монголдэшия эрхим түрүүшулны хосрохиймда. Энэ ехэ бэрхэшээлтэ түүхэ санжийн ванчик гэжэхүнэ намтар дээр баримтата кино болгон зорглэжа мүнэ оболон удаатю ензонда дамжуулхэ хэрэг монголэмнэ бурядуд үтээж аргаба. Менгой хүнзуң гушаад дүшуад онудта манай бурят ардай түүхэда ямархан ихэ хохидул үзүүлэг дэхний хану улха залу зонда хөржы хадуулгахы зарилгатайгор монголэмнэ бурят урам бүтээлшад тавилын гэжнэртэй баримтата фильм болгажа монголда харуулханай ода улаан үдэхот ержа манай эндэхи зоннай хонарта дуртхава. Монголар үнөөжі гараад гүйсэд төбхинжэш еурдэгүй байтара ямаршхи зэмүгүйгор юнэ тулу ивэж хэхэгдэж байханашхи тухайлан гүйгор Хэдэ мэнгаара бурядуэдэ хосар хэндюм. Хуани гаргажа мэхэн болгаха гансэш ия ирэхүнэ үгэй болтар сүлэхэ зонийн сүлэжа, боржа алхэн алажа, үнөөхэн тэхэн ханахадашхи бэрха. Сэрэгэ арэйн хүдлмаридэгээд монголхо хоэр зугаадхүн орад гүрмруу баалалтар элгээгдэхэн байна. Тэдэйнэ дунда явжа эдэ бүхэй бүрхэшээл бүй дээрэ тэээлж гараад, Монгол руга босыр шадахан нэгхүнэй намтар дээр үндэйнэхэн. Баримтады хэн бүтээхэ хэрэг үүскэжа бүйлүүлэг шэдда үгүй бүйя. Хоэр зүгаад хүн хоэша дайнда бэлтгэлдэй хэлмэгдүүлд яуантахада хорон нэг хоэр гурон жилийн дараа гурон хүнэйн амжи ирээн Монголда босыр. Тэр гурон хүнэйхэн нэгэн отоэн санжийн аанчыг гэж дорон таймгийн байндун сумы хариад. Халвин омгай хүн бауэ байж таараа. Тэгээд энэ хүнэй олхоро Монголдо ирээд нэг жил үрх үгдүүд дээрээ ерж. Тэгээд яхаа тавиа мүдэг таа. Тэгээд тэрэ байхадаа энэд хэлмүүд үлтээ тэр дайм дуу хаад. Дуухнай дараагаар том бүтээн байгуулт үйл ажиллагаа нь оролсоод. Ийгээ явж яхадаа тэр Эстони хүмүүдтэй нийлж байгаад. Тэндээ нэг хамгатай болоод нэг басганыг гараад тэр басганыг мөнөө ирхүүд амьдардаг нэг хүүтэй нэг басгатай тэгээ бид хэдийн мөнөө энэ амиди гэрши одоо тухайн үеийн гоо натай зунууд хөгшдүүд нэг харанхан зүүн тэр хөгшдүүдийг бахан хон болоогүй дээр нь бахан гэршүүд тэр баримтыг авахын тулд тэр энэ юмныг ажилт төрөл болгож нэгэн яваа хүмүүс Тэгээд баха Эстон шүүдтэй мөнөө амьдардаг шүүсэнсгийн дүгэнсэх хотгомд оршиж баха зураг авалж ипон хийж тэр гүнүүдтэй тэр тухай үеийнхэн тухай юмнуудын баримсэлт юмнуудын суглуулж ийгээд бид хэдийн 14 оноо хойш 15 он хүл тэр бараг 2 жилээ зайтай энэ киноо гэж үзөөд дуухаа 2014 онд бүтээгдэхэн тус фильм Монголын кино бүтээгшэдэ академийн дээдэн шагналды нёдонды хүртэн байна. Нэр улгша зон жаргалаха, гуша гаранжылай туршыда Монголын үндэхэмэй телевидэнді хүдлэхэ үйдо
олон-олон фильмуудый бүтээж гаргахан шиха, өөрөө бурят кунхада түрл ардайнга түүх, ёх заншыл, соилэс эдэ бүтті хандаха дуртай байна. Энэ тайвилан хэну хоэр жыл хийгэ, амы холу ява, бүр Краснояр скору. Тэгэдэн адилхан байхавдэй бүх бурятуудэй үүгүдэй зоулан, я тэрэр пресс, тэрэр дарамтайг туғаж гарч ерхэнгэд. Тэгэн энэ жыл энэ баримтэд кэну мне шилдэг кэну болу, Монголы, Академия Аварц. Цээд ерн АВХ эсгэмний хэлэх үүгүй, бурята сэдвээр энэ залуу шуудад олу им хийг ерхтэг жа захийж үүгүй. Тэмэн арвад кэну хийх байх, шу зүрг аваад явал. Одо үндөр нь хатай үүгүйдэ, тэр амид түүх, тэн түүхэр бас кэну хэнэ. Тэм учирдай. Гомбын зол жаргал болуот бадмын доржу бүрвэгэгшад бурят зонайнго түүхүй гүлхэн хэдэн кино хамтаржу бүтээ хэм байна. Мүн сааша даашгия олохан гиум үсхэж бүйлүүл хэр түсэбтээ. Тихэдэ нютак-нютакта гүрүн-гүрүнді байгаа бурят урм бүтээ шэдэ ханыл бодлорийн нийлүүлжа хамтын хэргүүдэй бүтээйг жа уриална. Тавилан киноғы бурят орында улан үдіхотады харуылыгдыхы кірік, буряды сойла ямынай мүдесілі түвайдарға Жанны Дымчықова дымжыжы имхиткілі ехіхін кірік ябола ғыжы тімдігілілті. Кино ұзықшыдай дұнда қашылғын, қамылғын, хылмықдуылылтын ғашудылы бұйы дәрі мүдірхін олықын зомбайға. Мұна кино ең қарадылы. Ихі засауымне ойыра, нюдор нөл бұхан Кокшавы явахын шындер биваға мұна қарап. Тегіде ихіліне имі кино кәйші мұна тұрушынча мұна бурят цағарбы кәйші. Тегіде мұны нерел тұғар кілжі байғағында олың мұна буряды ұт. Мұны ініңгая залу ұшылынай. Тері ұрдына ұрды сағай болжайын жымнуды мүдіні көпшігді. Тегіде имі кино қаржы байғыда кино қарылқыда. Нам намхаш бүші, мұнаға намха дұғызан ұт, мұғар тұқы әлқы бәға. Мұнаға деймі кино қырқыда, ямыр ғашудылықта, ямыр күнді сақ байын бәға бүгізі, оланчы заң мүді жүбе мүдіхі болқы яғды. Санжин Ванчығай намтырдері үндігілжі болғағдығын үні киноғай қол дұру болға Марта Ванчығывна Санжиева Лукина тұсқайтар үрху қотығозар жүгірі. Байрай хайхан үгінуды ихлэ. Тавилан кино манай Аригус телеканалар шыны жылай амралтын үдірнуудта харуулыгдахыг жа долгая. Иг жа саг хай жаржа түрл гарлы холбон дахин тогтогдана. Мүншгі юрінхэй дарин харшуусхэда монгол улус болон бурят орнай харилсан олым нектар жылуэна. Хамық монгол гахан айлғы дуонай томахан уэлхэргэй болохи ханнабдзе. Муна үргіл жылыгын хулэжвэнабдзе. Мүн спортын талар монгол үндахиятнай ажуходаг. Тавын олыс орнай тулу олықшыт нүгін нюдарғы болын тұйылтын замар ұрықша дапшықым негізі долғы ба. Номтық жы Тамире Тупты боксор хорилғы хыды күбуд басығат монголғы ерхін хүндеті әлшін, олимпин абырға үнкі батын бадыр оғынты, омық дарионар егізі мүндішілхіде, ағу тамиршыны амжылты даптын тұйылхын тулу үдір бүрі хүсі хүділмірия зарюлхар бұлым байханамы дұлба. Мұн абырғыш е бағыл темі зарылғы тәй. Ақыдуғы арион қолботы бурят, халмық, тува, ұвыр монғылға, олимпин абырғы хүму жуылың тадырғылқы қырықты тоғы болға, нұлы ұзуылға, мұн өрінгі шадықы мүтхи дамжуылқы ғыжа, тұс нетуғуды тәрішге бұн бадыр оғын абырға, бурят хүбуд басығытты шасылдықы арғы дұры, мүхі қоқы зажа, нәрін нөсінуда нәжі бұғынен юнхеш е цінті. Ударил сразу, вернул руку на место. Инкабатын бадар оғын мұны ұйды дылхэн монгол тұрғытын соға, Чингис ханы үри хадахат соға, тон ғансы боксор олимпин абырғыйым. Тет иімі ехі амжылтады көржі шадахын көңат, тупшын дару зантайғы жы абахарлы адыглы жы хайшақар байға бұлы. Намтырақ ор күдош е, хұнғы ондо емі хүжір кейін емім не өгі, арвын құрғытай байқыда боксор ханирхот хорелғы күжі хилейін бе, Арвын жылсы үршімтегір худылмырғынай ода 2000 наймыңынды бөйжінді болған олимпин надында алтын медальді күрті бүжі тімдігдіна. Мұны монғылды бокс яғылы тұрғын көкжілді тұйылжы байна. Үңгірікші олимпин надында дұрбың күн қабаджы нүгі мүнгін нүгі құру медалі ба. Ерхі жылды Рио-де-Жанайрыды болғы олимпиадды бұлытқыл күжіл байнып дегжі көркітге қамта, монғыл үндіхті арадуды ажығудық тавын олыс орны үрхім түлі олықшыды қабадылғыты ехі түмсе Улан Батырты имхиткіхік жүбайын тұқайға долғы ба.
Монгол улсад одоо удахгүй 12 сарын 12-наас 13, 14-нд 3 хоног зохион байгуулалт одоо Дэлхийн Монголчуудын глобал нэгдлийн боксийн анхаар одоо зохион байгуулалт хийж байгаа. Тэгвэл энэ тэмцээнд одоо Монгол хорогдсон маань бас энэ боксийн тэмцээнээр бүгдээрээ хүч үзэж энэ тэмцээнд цаашдаа ганцхан бокс гэлтгүү чөлөө жуудо одоо тэгээд бизнес форум гих мэт нь одоо маш олон төрлийн одоо энэ дэлхийд одоо Монгол гэж нэрэн доор байдаг энэ монголчуудыг нэгтгэсэн ийм одоо глобал нэгдлийг байгуулсан. Тэгээд энэний өрөөнд анхтор боксийн тэмцээнд Бориадын тамирчдыг одоо амжилттай оролцоорой гэж амжилт хүсэж байна. Бориад орны төлөө энэ тэмцээнд хаваадах тамирчдын нэрнүүд мөн ил болоод игээд манай Бориад урдаа харах хүүдэй нэгэн улс орондын зэндагаа тамирчин Орд Гүрнэ Аварга Европын болон дэлхийн тэмцээнүүдэд Шангай хөөрийг зүгшээ. Мөн Олимпик наадамд хаваадагш Батмунковын Киев хөвн. Гэвшээ энэ тэмцээнд хаваадж илт тойлхаар буе зэж байх юм Бориад хүүд олон гэж элэ. Батмунковын Киев инх батын бадар ууган хоёр үнэнэ танил нүхэд юм. Нэг үе сухта хорилго хөдөлгөж байх юм байна. Олон жил тайнан инхлуг манай спортивный лагерь ирж тренировку хийвэ. Наа манай осон ху олимпиад төр тэр дам богод байгаа. Надад нэ улаан удах ходо ирж аялшалж манай инхлуг спортивный школа ирж сортом байж тэрэн санданж манай инхолог дээр лагерь дээр байж бүлдэн юм айдат на чемпионат мира шингортой ирж мантан дэв бүлдэн байгал дээр Бадар ууган аваргын дэлхийн Монгол тургатны шинээр байгуулагдсан холбооны гүшүүдтэй хамт имхитгэж байгаа тэмцээнд Хальмагэ, Туваагэ, Бориадэ, Өвөр Монголэ болон Монголэ дүш найман эгэл эрхэм боксёрнууд оролцох юм ха. Тус мөрийсон декабрин 12, 13, 14-ний өдөрнүүдэд Улаанбаатар хотод бүхэн өргөнд болох. Дэлхийн Монгол тургатны дали дорвоо нэгдүүлэх зорилготойгоор хоёр харийн цаана байгуулагдсан өвлөлөө төлөөлөгшөд хайхна манай Аригус телекомпанийн хөтөлбөрлөгчтэй уулзахдаа спортын мөрөөдсөнүүдийн өнгөрөхөө гадна өшөө соёл урлал худалдааны манай талаар бүгд монголчуудын хүс нэгдэхэж хэн хэндээ ашигтай ажил явуулахад зүсэгтэй байхна мэдүүлнэхэн. Гадна мөн хөлийн нээлттэй байгаа сагт бүй бүйдээ явуулсаж хани харилцаа тогтоойг же уриална. Зэгэт хүндэт манай харагшад дамжуулгамны энэгэр дөрвө баяртай.